Беҙ болонда икәү инек, һин бер аҡ сәскә өҙҙөң, һөйә-һөймәй тип иркәләп, һин уны өҙгөләнең. Тейем дә, и шунан һуң, может, припев теге быны әйтмәйенсә. Күп айлама сәскәләрҙе. Типа, может, бер генә куплет шулай мрачный ғына итеп ҡалдырырға ла, бер генә элемент. Ну, блин, мне твой совет надо. Һин же, блин, на этом собаку съел. Тыным етмәй мынау куплетты шиғырҙы яттарға. Уже ҡалыная ла китә тауыш. Давай. Шиғыр ятлайым, короче, ужасно итеп тороп, дуҫтар. Радик в шоке, как всегда. Но он умеет из говна делать конфетку. Давай что-нибудь придумай. Если вам надо из говна конфетку сделать, приходите в Octavia Records. Такие бездарные люди обращаются именно к Радику. Что, давай, давай, пишем, пишем, давай, Шарик, ин, ин, ты, бында будкаһына опять индерә мине бында. Минең клаустрофобия бында будкала. Блин, мне даже тренироваться итмәнек, Радик. Сейчас сходу сделаем, это же не вокал. Блин. Это же не вокал, Ана блин. шулай йыр яҙҙыралар, блин. Это не Сходу давай, вокал, это быстро, просто тиҙ генә. читка, и все, прочтешь. Там даже можно с одного Я даже думал, ты мне дубля. поможешь с читкой, блин. Сейчас поможем, сейчас будем же делать все. Уже клип, на днях клип мы снимаем, представляете, а песня недоделанная. И до сих пор я еще не расплатилась за эту песню. До сих пор даже еще этот, не заключила договор Камалю Алмаз ағай Ғафаров менән, йырҙың хужаһы менән. Ул йырҙың хужаһы инде берсе. Мин уға түләмәгән дә әле. Ан, так, это же, да? Ан, Ан да? группа. Да, да, да. Ты что, не знаешь группу Ан? Беләм, конечно. Бергә саҡтан. Не позорься. Ҡыш бабай менән бергә. Дед Мороз идет. Оказывается, йырсылар, алып йөрөтәләр үҙҙәре менән флешку со своими песнями. И мына концертҡа килһәләр, ҡуялар ҙа икән шул флешканы и йырҙайҙар. А минең даже флешкам юҡ. И нимә икәнен даже белмәйем. Представляете? Я сейчас была бы, я бы тебе подарил бы, у меня нет флешки. Может, ты мне мои Купишь? песни запишешь флешки? Ну, закинем, закинем. Ярыш. А где мне какую флешку купить? Да Я даже это не знаю. Любую флешку. На 4 гига даже тебе хватит. Да? У тебя пока песен Ладно, немного. придется хар флешку. В смысле немного? У меня целый альбом уже. Я еще заехала, сделала себе реснички. Смотрите, какие они красивые. Но я за ними не ухаживаю, их не расчесываю. Волосы-то ладно, я сейчас начала расчесывать, а ресницы сейчас не расчесываю. Онотҡанда бер шунда тарайым да керпектәремде. И потом они у меня сикис-накис на бикрем будут бөтә. Мне-то делают их очень красиво. Вот такие вот, смотрите, какие красивые реснички. А брови, брови, смотрите, как красиво сделали. Брови вообще классно делают. Смотрите, как будто накрашенные, да? Короче, они красят хной, что ли. Блин, я не знаю, чем-то, красят и еще ламинируют. Очень красиво. Делаю только Skylash. Skylash я уже 2 года доктор хожу. Раньше дурак, почему я брови не делала? Дурачок, блин. Мне постоянно девчонки предлагали, давай, говорит, брови сделаем, давай брови сделаем. А я говорю, не, не надо, я их подкрашиваю. А мы вот вообще как хорошо, блин. Даже подкрашивать не надо. Когда прихожу на реснички, да, мне сразу реснички теперь делают, и сразу же и брови делают. И вот какая красота. Вообще даже краситься не надо. Я красотка. И там работают девчонки, да, у которых вообще бешеная скорость. Я даже не успеваю нормально отоспаться. Только вроде усну, блин, а они уже меня будут. Все, говорят, ресницы готовы. У мамы же день рождения было, а мы не смогли поздравить ее. Сейчас заедем к маме, тоже поздравим ее сразу же. Только не знаем, что подарить, вот остановились. Что-нибудь купить, может, в баню что-нибудь купим. Да у них все есть, чего дарить? Всегда проблемы, чего дарить, что дарить? Асеге мочалка лайтонга. Мочалка. А чё? Мочалка самая нужная вещь. Именно шапка. Как вам, вот так? Прикольная же, да? Хәйер микән башына? Бәләкәй булмаҫ микән? Нисек бәләкәй ул, уның башы бәләкәй. Ладно. Или наоборот, минекенә ҡарағанда ҙур микән? А, юҡ, һиңә ҡарағанда бәләкәйерәк. Полотенце, конверт. Был нисек була? Ай, был балаларға. Искать надо. Где-то были они оттуда? А вот такие тапочки сколько стоят? Ты мне купишь вот такие тапочки? Да, куплю. А? Куплю. Какая прикольная. А. Так, вот. Это же тапочки не в баню же одевать, да? Такого. А, хоть куда. Ага, хоть куда, да? Хоть в магазине ходи. Ну, если не грязно, можно, да. Я сюда на улице тоже в таких тапках выхожу, это ничего, нормально. По грязи, конечно, ходить. Ну да, нет, дома. Сейчас же ноги не будут. Теплые. Этот человек сейчас за границей, по всей России, так сказать, отправляют. Вот это, да? Продукцию. А есть это Стал. поменьше размер? Это какой? Вот 43-й есть 40-й? Смотрите, на день Теплые. рождения маме что взяла? Вот такие вот классненькие тапочки дома одевать. Вообще крутые, да. Ручная работа, говорит. Не, не ручная, там какой-то человек дома шьет, говорит. Прикиньте. Тепленькие, натуральный мех, говорит. Он сейчас во все банные комплексы по России Да? отправляет. Ну да, прям. Вот такие тапочки, да? Ну не только тапочки, у него и шапочки есть меховые. А, Даже меховые эти- шапочки тоже были, Да. да, я видела, да. Ага. И себе тоже взяла, смотрите, дуҫтар. Вот такие. Себе черные взяла. Но, блин, маленького размера не было, пришлось 43-й взять. Смотрите, какие классненькие. Ой, вообще офигеть. Вот поэтому Альберт боится со мной в магазин заходить. Потому что я постоянно это... То это надо мне, то то надо. Все как вам пошло. Вот. Как удобно, Смотрите, со скидкой. еще вот такую шапочку. Можно? Или эту шапочку себе оставить, Альберт? А? Прикольно же, я люблю же такие дурацкие шапочки. Вообще обожаю шапки, обожаю. Там еще разные всякие миньончики были, но времени нет. Сейчас надо мерить. Башына килеп туҡтаны. Әллә билеге дә алып торҙо. Юҡ, көтә-көтә, хәҙер Ә, асығып Мәйтәм, 40 минут Асығып бөттөләр инде мәйтәм. Кем әйтте заулиң? Салғаны, кире салдыҡ та. Һаумы, тыуған көнөң менән, хәҙер бына һиңә бүләк. В смысле һинең тыуған көнөң булды ла һуң? Ай һайын үткәрәбеҙ быны. Йылы тапочка алдым. О, былай һәйбәт. Кейеп ҡара әле. Ҡыш көнөгөҙгә. Кейеп ҡара әле. Нисә икән? Һыйа микән? Һинең аяғың бәләкәй инде. Как раз командировкада сатанда йөрөгәндә йомшаҡ ҡына итеп сатанда йөрөһөң. Һәйбәт. Размеры һыямы? Свободно даже, свободно. Әйме? Һинең аяғың размерын белмәнем дә, вроде әйтәм Прямо как раз 39. булған. Был 39. Мин 38, 39 минең размер. Вообще, мин үҙем әле алдым. Сатырған, Ныҡ матур ҙа ул. Был натуральный кожа, натуральный мех тинеләр. Зәки ағай үҙенең аяғын ҡалайтып ҡуйған. Зәки ағайҙыҡы модныйыраҡ. Мин еще запасный барин алып килгәндә, Үзбәкстандан алып килгәндә, заказ иткән. Һин барыбер кеймәйһең бындай шапка. Бындай шапка кейәм. А был нимәкәй ул, Зәки ағай, бынау ҡара? Аймы? Айым. Тәмле генә. Бының варенье тәмле була ла. Мин яратам. Только анан теш ҡап-ҡара. Ә мин һиңә уның ҙурын бирәм менә. Уның ҙурын бирәм, көйәйтә кәрәкмәй, ҙурын бирәм. Ә? Мин уның ҙурын бирәм. Не, ҙурҙы ал, ҙурҙы. Бына алабыҙ, бына мынауларын алабыҙ. Әйе. Короче, Ә нисек калош кеймәнең? Анда Зәки ағайҙың калошы бар, Альберт. Бар, бар, бар. Һа, батҡаҡланың да һуң. Только тамырын повреждать итеп ҡуйма инде. Әрәм була то. Зәки ағайҙың облепиха күп ул. Беҙгә ана облепиха үҫтереп бирҙе. Специально для нас. Бына матур итеп. Мә, тот. Тамыр өҙөлмәгәнме ул? Юҡ, юҡ, бына бына бит, как раз үҙе тора. А, короче, Зәки ағай миңә облепиха ҡатындар бирә, ҡыҙҙар. Егеттәрен үҙең һатып алырһың ти. Егеттәр на вес золота ти. Эй, бына, бына егет бер. А ҡайҙан беләгеҙ һуң ул егетме ул, ҡыҙмы икәнен? Бына, бына, бына күрһәтәм һиңә. Ҡайҙа? Күҙең бармы? Күҙең бармы? Бына, бына, бына берәү, икәү, өсәү әйме? Ага. Бына өсәү, бына, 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 бына шулай өсәү. Ә ҡыҙларҙа только икәү генә. Шул ҡыҙҙар кеүек, аңладыңмы? Нифига себе. Эйе, бына. Хатта ҡыҙыл икән. Бына, бына икәү генә бына. Бына тамыры. Ә былар бына теге, аңладыңмы? Ай, ай. Ир кеше. Әллә ҡайсан беләләр. Ә бында мыналай. Вот Вот так, ҡыҙығы. эйе. О, ҡарағат кәрәк беҙгә. Потому что минең ҡарағат ул прижился, дуҫтар. Ҡәйнәмдән алып килгән. Ни, шиә менә мыналар менә. Ярай, һеҙҙә матур булып тора бит, Торхан. Ни, уларға ни кәрәк? Нишләп? Мына Зәки ағай өсөн мынау сейәне бирәм ти. Ҡәйнәмдән алып ҡайтҡайны ти. Нәселегеҙҙе арттырабыҙ. Ул ҡарағат ҙур приживаться итер ул. Итә, итә. Вот ана ултыртҡан ҡарағаттар почему-то приживаться итмәнеләр, Зәки ағай. Бында икәү бар мына. Ә, инәлек, Зәки ағай, инәлек. Бына, син күрәсеңме? Әйе, О, ҙур ғына, эйе. Эйе. А, тиҙ үҫә ул, ана уны башыма мин үҫте, Зәки ағай. Вот, дуҫтар, инәлек, мин әллә ҡасандан инәлек һорағайным. Дин буйынан алып ҡайтҡан идек. Бая бирҙеләр, ну түгел, ну пойдет. Инәлек русса, Зәки ағай, нисек була әле? Иголка. Иголка. Альберт, инәлек русса нисек була, онотам да уже. А? Орешник булмай. Түгел. Юҡ, орешник түгел ул. Боярышник? Боярышник. Боярышник, боярышник. Бай. Беҙҙең Әбйәлилдә прямо ни күп үҫә шул боярышниктар. Беҙ аның еләгенән ашай ҙа ашай инек тә, шуны буғ эшләй торған. Шулай йәбешкәк ул, туп һымаҡ итеп эшләй ҙә шуны буғ ти торған. Һәм бер-беребеҙгә шуларҙы һелтәшә инек, ташташа инек бер-беребеҙгә. Хәҙер ашарға юҡ. Әйе, хәҙер ашарға ла юҡ. Сәскә ултырған. Алып китәле шуны. Ҡурҡам мин, һәр әпәт ҡороп ҡуйған. Ҡоромай. Ҡояш төшкән ергә ҡуй. Ярай. Ныҡ төшмәй менә. Юҡ, ныҡ төшмәй. Даже Зәки ағай сәскә бирә. Был бында хәҙер мин агрономическийҙа дүртенсе класҡа ултыра башланы. Бөтөн нәрсә был мин үҫтерәм былар, мин ҡарайым. Ала, ишеттеңме? Баҙа бына ошо гөлдәрҙе Зәки ағай ҡарап үҫтерә. Потому что миңә бер ниндәй эш юҡ. Тауыҡ юҡ, ут юҡ. Тауыҡ алыр кәрәк, тауыҡ Юҡ, Зәки ағай. китә. Бер сәскәне женское счастье ҡороған минең дуҫтар, бына бына әсәй миңә бирәм ти. Һеҙ ҡарағыҙ әле ниндәй сәскәләр атып ултыра әсәйҙең тәҙрә төбөндә. Матур ғына була. Хәҙер еще бер сәскәһен һеҙгә күрһәтәм, офигеете. Хаттар бер сәскәһе бар әсәйҙең тәҙрә төбөндә. Ул что за сәскәләр, мин белмәйем. Зеленый сәй эсергә кәрәк. Ишеттеңме? Зеленый сәй эсергә ҡушты әсәй. Теща. Ана ромашка сәйе яһаған һиңә, күрҙеңме? Ромашка сәйе эсә. Зәки ағай ҙа ромашка сәйе эсеп ултырамы? Эй, Зәки ағай. Һөт ярамай ти әсәй әйтә. Земля загажена, һөт эсмәгеҙ ти. Һыйырҙар насар үлән ашай. Коньяк азербайджанский. Коньяк азербайджанский ғына эсегеҙ ти Зәки ағай әйтә. Уны ярай ти. Это только жужжирак. И дагестанский. Ай, ҡана миңә Самараның конфетын бирәм. Бирҙең бит миңә, күрҙең. Ирек балыҡ күрҙек. Штучный балыҡ күрә. Кейәү, бына алыр. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй. Ошолай кейем һәм будешь со мной магазин заходить? Ты же любишь, когда я одеваю такие шапочки. Такая яркая, ягодная, красивая шапочка, да? Вообще бомба. Котлета тефтели, знаете, на этот раз я что добавила? Добавила болгарский перец. Через блендер пропустила. Тут рис, морковь, лук, фарш, яйца, 2 яйца. И решила еще добавить болгарский перчик. Ароматный фарш получился. Но вот на вкус, не знаю, дуҫтар, что получится, но я решила поэкспериментировать, потому что одни и те же котлетки мне уже надоели. Алия Лава, блогер же есть, которая стерлитамакская, пышечка была. Она в Казань переехала. Она же тоже сделала операцию, резекцию желудка, да. Она давала интервью, где журналист про меня тоже вопросы задал. Многие башкирскую домохозяйку обвиняют в том, что она после резекции желудка, чтобы сильнее еще похудеть, колет, оказывается, я колю Оземпик. Представляете? Я вообще, когда это услышала, офигела. Какой Оземпик? Вы думаете, я после резекции желудка, я и так сильно похудела, я еще, чтобы стать как дистрофик, что ли, хочу, думаете? Нифига подобного, я так не хочу, дуҫтар. И мне не нужен этот Оземпик. Я и без Оземпика худею. Когда резекцию желудка делаешь, ты и так худеешь. Потому что ты не можешь много кушать. Прямо всех удивляет то, что я очень сильно похудела. Понимаете, очень многих удивляет. Все говорят, вот никто так не похудел, как ты, тут что-то не то. Прикиньте. И оказывается, люди начали думать, что я колю какой-то Оземпик. Вот кешеләр придумывают же, ай. Уже шуны уйлап тапҡандар. Оземпик, имеш, я колю. Совсем с ума сошли, что ли? Это вообще, мне кажется, опасная эта процедура колоть Оземпик. Ну, сейчас мода пошла, конечно, все ее колют, кстати говоря, многие колют. Ой, вот так мне котлеты. Вчера, короче, нашла в WhatsApp свое старое видео, да. Бляха-муха, это я, что ли? Я просто не узнала себя, я офигела. Я думала, это фотошоп какой-то, а это я. Просто. Сейчас я выйду на улицу. Элеонора. Только вот знаете что, я же после операции, я вот только буквально вчера приехала, по уменьшению желудка делала. Вот думаю, можно мне вообще, вдруг это что-то как-то повлияет или не повлияет. Ну вот, короче, вот такие у меня брови. Вот. Вот так вот. Охренеть, у меня кожа красная, кажется. Вот, видите, да? И это видео я сразу же сняла после операции. Приехала домой и буквально через 2-3 дня я вот это видео сняла, потому что я как раз-таки собиралась на брови. Это видео, сообщение отправила своему мастеру Элеоноре, который мне брови красиво сделал. Вот что вышло. Красноватый. Это все из-за того, что здесь болгарский перчик. Ну, надеюсь, вкусный получится. Я впервые вообще добавляю болгарский перчик. Дуҫтар. Духовку на конвектомат ставлю. Минут 20 и будет готово. Домашние, да, или магазинные? Представляете? Не, просто очень вкусно. И чё, хочешь сказать, я не могу приготовить такие тефтели? Не, наоборот. И было бы странно, если бы магазины такие вкусные были. Просто выглядят как магазинные, вот. Как магазинные? Ну, а вкус домашних, очень вкусно. Вот так вот, дуҫтар. Я сама лично готовила, дуҫтар. Придется ему сторисы показать. Представляете, мы дуҫтар на бында Наиль килгән дә үтә. И ышанмай. Аптырап утыра. Это что, магазины или вы сами приготовили? Говорит, очень вкусно. Наиль Митхун Чакрабортиға оҡшап киткән. Ҡарағыҙ әле. Настоящий Митхун Чакраборти. Какая у меня прическа? Ай, ну и прическа, да, Митхун Чакрабортиға оҡшаған. Бына ҡара әле. Ҡара әле бында. Настоящий Митхун Чакраборти, блин. Вот такая прошторка. Ай, прическала оҡшаған, загорел, прямо матурайып киткән. Это кто, индус? Митхун Чакраборти, знаменитый актер индийский. А, ну индус, значит. Джимми, Джимми, ай, джа, джа, Нисек, нисек ерҙә, Альберт? Аля, Джимми, Джимми. А, вот что, все. Да, Джимми, Джимми, ача, ача. Не, я так... Это же мы все помним. Джимми, Джимми, ача, ача. Ну не срезай туда, башты срезать-то нахуя. Күрмәйһең, что ли, что беҙ кадрға инәбеҙме, юҡмы? Ну, 0,5 инәһеҙ. Ошолай башты не надо меня срезать. Ну, 0,5 бит нормально бында. 0,5. Короче, знаете что, дуҫтар, у нас с Наилем вкусы этот, немножко похожие. Да. Он, бына уже меховушкалар ярата, микро. Мин уже әле кейеп алғайным, әйтә, дайте-ка примерить ты. Я знала, что это тебе это понравится. Это в мужском отделе, прикинь, в МАК. Мой А я сиська такая ҡара. Мой размер даже вроде. Мы сейчас с тобой один размер носим, Наиль. Прикольно, да? Вообще классно, тебе идет. О. Что, этот, подарить хотите, да? Нет, мин үҙем яратып алдым был йөнтәҫте, бир бында. Уны йөнтәҫте яратып тороп алғайным, дуҫтар. Макта һатыла. Наилгә вообще ныҡ килешә. Рәхмәт, рәхмәт, давно не виделись, спасибо за подарок. Красиво тебе идет, ҡара әле. Смотри, новую машину за 1 300 000. За 1 300 000? Кыргызстан, да. Новая, салона. Эй. А есть салон? Даже... Салона? Даже ковриков еще нет. Нифига. А у нас 3 миллиона стоит такая. Это москвич түгелме? А? Чанган. Чанган? Чанган. Это... Наиль какой-то яңы машина алған. Представляете, ну, дуҫтар. Салона, говорит, прям. Ана, тюбетейка даже. Алып ҡуйған. Тюбетейка в подарок. Тюбетейка, тюбетейка в подарок. Если вам нужна тюбетейка в подарок, Чанган алығыҙ, Ҡырғыҙстандан. Прикольненькая. Она что-то даже не распакованная даже. Ҡарағыҙ әле ҡалай йөрөгән. Это ты что, свой этот BMW променял, что ли? Раньше. А, Range Rover? Юҡ, раньше остался, это подарок супруге. Нифига себе. А минең подарок, ана ҡарағыҙ әле. Бахыр ғынамды. Тарантуйкамды. Кстати говоря, поздравляю. А, ты же меня даже Я не не видел, да. поздравил, да? Ана күрҙеңме, кешеләр бисәләренә ниндәй машиналар подарить итәләр. Ну, блин, мы на 1 300 000 еще купить Ладу, что ли? Ҡырғыҙстандан можно Но привезти. мин, справедливости ради, тоже подумал бы, стоит ли за 3 миллиона покупать такой. Но вот 1 300 000 это прям очень круто. Ҡырғыҙстандан прям салондан алдым. А, И что, любой может поехать взять, что ли? Ну, если там прописка есть. Если Ты там... прописан в Кыргызстане, что ли? Ну, у меня вообще, у меня же производство там, и ИП есть. Если ИП есть, то, в принципе, этот... Ты можешь может быть. Спокойно в салоне купить. Ай. А нам тоже может привезти Ҡырғыҙстандан. Как, У него же нету, ИП. У тебя ИП нету, у тебя Ну, нет. он себе купит. Ты можешь еще одну машину купить? В смысле? Что это такое было? Еще, ну, уже на нем будет оформлено. Не, мне нравится моя тарантуйка. Не, Вот это так. так, Прикольненькая. Я только единственный момент не понял. Ее же тоже разыграть должны были. Нет, какой разыграть? А, Не, не Максименко, мы, да, что да, ли? Да. Максименко же разыграл, а люди, которые победили, в розыгрыше участвовали и выиграли эту машину, попросили деньгами. А. Сказали, машина не нужна, нужны деньги. И он мне продал, мои деньги отвез туда, людям, которые выиграли эту машину, а машину мне отдал. Все, вот еще машина есть для розыгрыша. Взаимный обмен бында булды. Сейчас машина для розыгрыша есть, да, все-таки? Да, нет, я это никому не отдам. Она мне нравится. Моя тарантуйка. Серо-буро-малиновая. Матур ғына бит ҡарағыҙ инде. Да, прикольненько. Chevrolet Spark, да? Да? Похож. Что это за такая машина? Ну, Chevrolet похож Spark? тоже Да, да, такой тут мало. Он больше. Альберт мне обещал новый купить, да? Че? Да, ҡышҡылыҡҡа яңы машина бирәм тине. Это у меня будет Хочу летний одно. вариант, а зимний вариант другой у меня будет. Лошадь с санями. Кто бы мог подумать, что я буду петь на одной сцене с Анваром Нургалиевым. Если бы мне об этом сказали лет 6 назад, да я бы не поверила, дуҫтар, и представляете? Это вообще круто, конечно. И вот сейчас мы едем снять с Анваром Нургалиевым коллаборации, пару видео, чтобы людей позвать на концерт. Почему не хотите прийти на наш концерт? Билеты почему не покупать, говорят? А? Не хотите видеть, как я лоханусь со сцене, что ли? Или не хотите видеть, как я буду петь под фонограмму, что ли? Это вон Анвар Нургалиев поет живую, может себе позволить. А я не могу, потому что минең тауыш та юҡ, буҡ та юҡ. Еще етмәһә минең этот, как там, понос начинается, тошнота начинается. Я вообще же сцены боюсь. А, кстати, дуҫтар, Альберт, знаете, Анвар ағайға күстәнәс алып килде. Балыҡ, речной рыба, свет свежий ғына. Прикиньте, вот кем һеҙгә күстәнәскә балыҡ алып килә, речной. Evet, Альберт. Мгм. А сейчас вообще можно ловить рыбу, а то бы төшөрәбеҙ. Белмәйем, исем толаңды бәрәң. В смысле, нельзя ловить рыбу? Здорово. А, А, уяна алмай үткәштә. Хәлдәр нисек? Evet. Че, работай много. Ты задолбал был курткаң менән йөрөп. Һин нимә Альберт һымаҡ, что ли? Бер кейем кейеп алаһың да 10 йыл йөрөйһөң. Я ведь сколько я тебя знаю, һаман шул курткала. Экономичный. Осенью, летом, зимой, весной, блин. Нет, они похоже, светлее же, зимой, зимний светлее. Ничего они не по... по... Ничего они не похожи, давай уже меняй курткаңды. Бала теге, һеҙ ҡаҡлаға светлый була, шундай куртка минеке. Үҙем һиңә тыуған көнөң ҡасан һиңә куртка бирәм. Иртәгә? Уф, юҡ, мин обещать. Иртәгә ти. Уф, мин обещать итмәйем. Мин кешене йәлләйем дә, всякие бүләктәр обещать итеп үтәм дә кешеләргә. Шунан выполнять итмәһәм, күңелемдә ышҡып тик тора. Язык длинный. Альберт шуға менә финансами заведует. Белә, что мин слабохарактерный, вот, Альберт. Люблю людям подарки дарить, блин. Ҡасан тыуған көнө? Иртәгә ти. Я, ысын тыуған көнө ҡасан? Апрельдә? О, до апреля далеко, ладно, я накоплю тебе. Не, легко запомнить. 14.04.94. А, 14 апреля? Ты кто по знаку зодиака? Овен. А, тяжелый знак. Овен, Козерог, Телец. Очень тяжелые знаки. Преданный. Да, но они преданные и хозяйственные. Очень хороший знак. Такая тяжелый знак, очень хороший знак. Как удобно желать там трактовать эти такой водолейҙар, близнецы, ветреные, да. Еще кто у нас воздушные знаки? Они очень ветреные, легкомысленные. Короче, это мы. Бына Шмидтовала этой төҙөп ҡуйҙылар. Өпөр яңы мәктәп. Представляете мы? Ул до такой степени өпөр яңы, что в нем даже еще не учатся. Кстати, вы знаете, что дом Элвина Грея прямо возле школы этой. Сейчас я вам покажу. Вот он, вот, вот. Смотрите, вот. Вот школа. А вот этот, смотри, вот. Это дом Элвина Грея. Представляете? Легкота. О, наконец-то дождались нашу звезду Анвара Нургалиева. Прикинь, у него водителя нет. У меня даже есть свой водитель, Альберт, а у него нет водителя, он сам за рулем ездит. Столько лет не виделись. А столько лет этот. Уже бер йылдан ашыу күрешмәнек. Салам, Азаматович. Ой, так хорошо выглядите. Ой, да ладно. Вот обычно артистар теге йонсо булалар бит инде, теге постоянно гастролдән гастролгә. Һеҙ хорошо выглядите. Йонсо булалар. Ә син мондыйсың ди. Какой тачка һеҙҙең крутой, Анвар ағай, вообще. Тачка инде пычрак, конечно. Вообще шикардосный. Был нимә тип атала ул? Бу Denza BYD M9. Ул нике ул? Ул машина дүрт тәгәрмәсе бар. Тәгәрмәсе бар. Педалы, педалы бар. Стильный все-таки Анвар Нургалиев. И машина стильная, и куртка стильная. Всегда на стиле. Очень стильный артист, между прочим. А? Анвар ағай, бына Альберт һеҙҙе көттө специально. Серьезно? Бына таҙарттың бары, свежий генә был табан. Йыуылған. Беҙ йыуылған. Карасиклар. Карасиклар. Карасики. Вот это я люблю. Потому что беҙгә һеҙҙең кәләшегеҙ информация бирҙе, что һеҙ любите речную рыбу. Точно. Эйе, кисә генә тотоп ҡайттылар. Мне кажется, миллениум алар сәнғәтне күтәрергә тырышалар шулай. А, мин сәнғәт түгел. Мин сәнғәт түгел, дуҫтар, понимаете? Мин сәнғәт түгел, миңә өй бирмәнеләр. Элвин Грейға, Анвар Нургалиевҡа. Бирмәделәр, сатып алды. Ну, һатып алдылар, эйе. Ана Элвин Грейҙың өйө мына ошо беләгеҙме Анвар ағай? Грейныкымы ни бу? Эйе, белмәнегеҙ, что ли? Элвин Грейҙыҡы. Исе ҡалғандыр әле аның бында, әйме? Я слышала, продает. Не знаю, правда? Серьезно, что ли? Да, да. Зачем он продает? Не знаю, мне кажется, потише урында взять. Потому что мына мәктәптә төҙөнөләр, һәр бында шау-шыу балалар, аны теңкәһен ҡороталар. Аның бит әле балалары йыуанырға кәрәк буласаҡ. Ну да, вообще бит сыҡты бында инде бит. Конечно. Переменала ҡайтты. Маленький Элвин Грейчиктар, бурундучоктар, мына йүгереп сығалар пирожка. Юлдан ашап. Да, аның өсөн даже Аның переход аҡсасы күп, аҡсасы күп аның. Потише, потише ты был, все равно ишетмәй түгелме? Кем ул? Анвар ағайҙың тоже тугоухость, кто не знает. Это Анвар ағай. Это профессиональная болезнь звезд, между прочим. Кем әйтте? А че шулай тиҙәр ҙә һуң? Нет, что ли? Анвар ағай. Анвар ағай ашнасып китте. Нимә тиһең? Обалдеть. Ялҡау артистләргә эшләнгән машина. Эшлисе килмәгән артистләргә. Но һеҙ бит ялҡау түгел дә инде. Анвар ағай, между прочим, трудоголик. Между прочим, Анвар ағай водолей по гороскопу. А водолейҙар бөтәһе лә трудоголиктар. Водолей же мужчины, они все равно это по гороскопу легкомысленныйҙар. Теге ветреныйраҡтар. Любители женщин. Это да, но А почему-то һеҙ семьянин. Һеҙ бына эстрадала һиҙәгеҙме, что һеҙ бөрҙөгөҙ почти тороп ҡалдығыҙ. Еще теге Айҙар Галимов менән теге семьяниндар, который не алмаштырмағандар йәш бисәләр. Потому что йәшләр бит хәҙер популярный булыр өсөн айырылалар. А, вот в чем А беҙгә дело. ул популярность кәрәкмәй, беҙҙе былай ҙа халыҡ ярата. За песни вас любят. За песни, за то, что с одной женой живем. А тегеләр йәштәр, короче, контент делают. Шуның өсөн айырышалар в основном. Һин, если еще да популярный буласың килсә, только Альберттан айырылма. Да, ладно, все. Нет, я без Альберта никуда, нет, нет, никуда. У меня капитальный ремонт эшләне, тыу, үткәрҙе, все, мына күрҙегеҙме? Хәҙер еще ошолай күтәртһәк, бында таштаһаҡ, бында былай таҡ. Подтягивает лицо. Серьезно? Да, потому что мына ҡарағыҙ. Не, ул һинең тартыла? Тартылмай, Анвар ағай. Һин Альберт абының балыҡтарын ашамайһың, потому что. Ну да, слушай, мин балыҡ яратмайым. Синләп, что ли? Блин, да, яратмайым. Нормально, зато битең бәләкәй булып ҡалған. Чынлап тарттырасың, что ли, былайғамы? Да. Только ныҡ тарттырма, биш күтәрелергә может. Так, хорошо. Анвар ағай против пластических операций, всяких инъекций. Ну, мына шундай нәмәләрҙән против икән. Почему? Конечно, потому что мына үҙебеҙҙең оләсәйләребеҙҙе алһаҡ, әниләребеҙҙе, бит. Какие, мына фотолар миндә бар әниләрҙең, бит, им 20 лет, там, 25-30 лет. Какие они красивые. Да, горошек күлмәк кейеп алалар, туфли кейеп алалар. Бөтөн нәрсә урынында. Битләре ялт итеп тора, бер нәрсә буямыйлар. Да нифига подобного, алар 45 йәштә уже әбей булып күренәләр ине. Ну, 45 йәштә күренсәләр дә, йәш чаҡны бит алар хәҙер бит 18 йәшлекләр дә, аларның ирен алдан иреннәре керә аңа әйттереп. И түштәре керә. Ә тешләрен не зурайталар икән, как думаешь? Ну, не знаю, наверное, хотят, чтобы этот мужчина Подушка, нравится. Подушка безопасности. Подушка безопасности. Такая чуть-чуть ҡына. Һин Альберттан һораныңмы? Һораным, ул в первую очередь хочет, между прочим. Вот так вот. Так. Ул һине вообще аптечка итергә итә бит инде. Да. Бамперларыңны сатырға. Бампер. Анвар, беҙгә ҡунаҡҡа кил, мин шунда биш төрлө һеҙгә балыҡ шаритып ашатам ҡунаҡҡа килһәгеҙ. Йә, даже мин тотошорға могу, ҡарап торорға. Да? Әҙерәк подливает. Юҡ, ысын, Я. ағай. Күп итеп балыҡ. Йә, буш ваҡытта килеп сығам. Мунса яға. Мин мунса ярамай шул. Миңә пока до Нового года нельзя. Анвар ағай, вот честно, как форму поддерживаете? Форму какую? Ну вот физическую форму, потому что это всегда теге егеттәр һымаҡ, йәш егеттәр һымаҡ прям. Не, иртән торам, потом миңә бешерә каша. Ага. Ниндәй каша, допустим? Любой. Любой яратаһың. Да. На молоке. Мин беренсе эсәм бер ярты стакан эҫе һыу, ҡайнаған, ҡайнар һыу. Ҡайнар һыу. Да. Шунан һуң ашайым рәхәтләнеп, ипиләр белән. Шунан һуң обедка хатын первый, второй салатлар бешерә, еще анда шундай. Ну, Ирина апа тәмле бешерә, я знаю. Ит яратам мин, вот. Ага. Итне ашарға Ниндәй кәрәк. ит в основном ашайһығыҙ? Любой чучкадан башҡа. Да? Да. Любой. Кис кереп шунан һуң ятыр алдынан рәхәтләнеп ашайым мин. Ага. Да. И в смысле рәхәтләнеп ашайһығыҙ? А почему? А как такую форму вы поддерживаете мына? А потому что мин гел позитив турында уйлайым. Ага. Позитив турында уйларға кәрәк. А спорт юҡ инде получается? Спорт пока миңә ярамай, Алла бирһә менә яңы йылдан һуң ярай. Кәүҙәһе егеттәр һымаҡ. Понимаете, мына егеттәр һымаҡ. Ә ул йәштә бит уже ҡорһаҡ килеп сыға башлай. Олоғайып ирҙәр һимерә башлайҙар. Анвар ағай мына һаман да егеттәр һымаҡ ҡына. Ой, рәхмәт, Миләш. Юҡ, ысын мына шуға мин аптырайым. Мин думала, һеҙ вообще интенсивно занимаетесь спортом. Интенсивно минең нервотрепкалар белән минең ныгыраҡ интенсив. Нервы бөтөрә вес. Ой, Поэтому, ну не- если хотите похудеть, нервничайте, бысихуйте. Очень помогает. Да, да, да. Гел гел хәрәкәттә булырға тейеш. Ә хәрәкәттә гел бәрәкәт. Бәрәкәт, әйе. Вот. Анвар ағай, а можно такой грустный вопрос задам? Вы же перенесли операцию на сердце. Да. Можно эту тему поднять? А что там, нормально, мы же люди, мы живые же люди. Ага. Беҙ сирләргә дә имеем право, терелергә дә имеем право. Что случилось с сердцем у вас? Ну, әҙерәк что-то дал сбой. Сбой, да? Да. А какую операцию делали? Миңә эшләделәр, скажем, прижигание. Только әҙ генә икенсерәк, минең әҙ генә икенсерәк прижигание булды. Но сделал очень хороший врач, и все, я себя чувствую. Хорошо. Анвар ағай, представляете, ныҡ до такой степени ответственный кеше, эветәй. Прикиньте, ул сразу же после операции на сердце тотҡан да и ебәрткән гастролгә. Себергә. Себергә. Артистар, между прочим, когда гастроли проходят, не в хороших условиях живут. Мин алар менән сколько гастролировать итеп йөрөнөм, алар бахырҙар асты туҡты, эветәй. Доширак, доширак. Доширактар ашап, эветәй. Машиналарҙа көнө-төнө йөрөйҙәр юлда. Ауырыйым тип, ятырға ярамай. Ярамай. Барлыҡ хәрәкәт кәрәк. Да? Ну, в пределах разумного, врач белән согласовывать, врач, табиплар булырға тейеш под контролем, но хәрәкәт кәрәк. А, вот чирлим, оф, үләм тип йөрөһәң, все бөттө китте. Да? Да. Лучше ятмаҫҡа. Да, мин ул операциядан трагедия яһаманым, это обычный плановый, ну, ничего здесь критичного ничего нету. Эшләделәр, тиҙ генә подремонтировали, менә һиңә ТО эшләгән бит. Ай-яй-яй. Вот. Мин дә шулай Әле ТО до конца эшләттем. эшләп бөтмәне әле минең Вот. ТО. Главное позитив. Главное позитив, дуҫтар. Совет от Анвара Нургалиева. Һау Позитив булығыҙ, и хәрәкәт. бай булығыҙ. Әйе.